Tiang Jagat Nata. Aduh, dong Déwa Ratu Agung. Agung Renuyun Sira Sri Paraméswari. Apa marmi tangian mangkana? Risasukat madeg nadeg. Ngrereh aneh ana mariwénten nang Kadiri. Duarenana maka winung ikanan. Matuun anak satri sawiji. Nreta aneh mapapasih. Déwi Gili Sugian. Ratu, lén bayu. Mara ngidang lantas jani tangkil kadén nak ba kena ujan angin. Aduh, ngidang masih titiang ngayah iriki mangkin to. Sonéné ka dini kudang ujan lah kaitung uling tuni to. Kadén dini jeg bales ujan, yé Ratu tenang. Tur lantas, padampiak lantas ida dané nonton ada 10.000 kuang ben bedik. Aduh, Ratu, nah bedik kuang. Tur lantas jani, lantas i déwék dini madan. Suba dadi panglingsir, dadi tua adané to. Sing ada lén liang sebeté buka jani. Liang suba i déwék madan dini. Ada di Kediri Raja. Tur lantas ngelah pianak, yadiastun pianaké luh, Ratu liang keneh. Sing ja mara luh lah pianak, cek ngalih panak muani gén. Cek sing kacerita so panak luh nak kéto lima kawawetung. Li piak patuh, kecapaning sastra né mautama maosan. Yén ngelah pianak luh sat-sat Sang Hyang Ratih, ada né lakar ngemang pangetis ritatkala iraga né madan kapanesan. Yén ngelah pianak muani sat-sat Sang Hyang Surya, ada né lakar ngemang galang ritatkala iraga kapetengan. Kéto liang keneh buka jani to. Ngelah pianak lantas buka I Déwi Kili Suci buka jani. Ada suécan Ida Hyang Prama Wisésa. Nyak lantas masih matutug-tutug demen ati ngelah ané madan mantu. Mantu sing ada lén Prabu Erlangga. Béh. To liang, yén laos sing sebet té uli pidan. Mai kema lantas man. I beli Prabu Darma Wangsa man dadi pidan kalah to kanti séda mas no. Kagebug olih Prabu Sriwijaya. Tur ané lén-lén mareng ané madan kerajaan Jawa pidan. Jani lantas suba dini nyak teteg. Tur jani lantas, béh. Nyak nyambung Bali kelawan Jawa, ulian pianaké ba ngajak I Prabu Erlangga. Ini liang keneh buka jani. Tur lantas, yén pidan sing ada nyén. Ya apa kerajaan pidan kéweh, ané ada né madan berita-berita ka désa-désa kéweh ngalih. Né jani aluh. Jaman apa ada Orde Baru, Orde Lama, teked reformasi cek tetep eksis. Ada lantas buka TVRI nyak nyambung rasa to. Buka jani to nyén ngadén TVRI ngidang eksis cara jani. Jani tetep dikenang di masyarakat to. Yén gamang déwék, TVRI Waluya cara anak tua. Nyén jong lah orang tua, ngelah pianak, maju pianakné taén sing orang tua nagih gagap paling teka magaé. Uli man gajih tanggal 1 nak tua sing taén nagih. Iraga né patut bisa ngajak nak tua, ngajak anak lingsir. Kéto patutné. Yén iraga jani demen lantas kén TVRI patut raga madana punia, raga né madan ngatur, apa né atur sing jak pis kéno. Permasalahan aturan. Apa né luung di désa kéto masuk ke TVRI, pang sida nyambung bin pidan. To liang keneh buka jani. Nyak TVRI ke désa-désa ini demen ati. Bangkit bana kebudayaan ulian TVRI. Nah, né jani lantas ngelah buka panyeroan tiang Ida Sarai, lén suba bayun cek pragat manya kan kéné. Di pameluden dogén kéné to. Yén pidan jamané déwék nu bajang. Sing ada né madan cara jani sibuk nak nik-nik. Bana tua né déwék no pragat ngitung elektronik ba gaéné. Péh kecak-kecek, kecak-kecek. Ambil no tidur ngeling, dikéngkén ambil no ke toilet ngeling. Apa ada pengeling no? Tekap apa kuping no? Apa adané to? I déwék sing mengerti kén HP-HP to. SD kanti nyemak HP to, ini kéto jamané jani. Ya sing kéto no, sing bangun-bangun. Semang mara bangun bekubil matan. Lemah apa ya, nang gaé jemak ko. Yén alih benehné ya cara nak bajang, cara jani, Waluya patutné cara ya padang ilalang. Dicenik ya tajep ngalih ané madan peplajan, anggo ané madan ori okas, bekel ané madan kaidupan, pang sing idup cara padang, cara teki akupak, jani idup ngantos mati. Petua aja mati kal sing sap teka raga nak kal tutug mula kal mati. Sakewala ya ba jani to. Kéngkén kadén nu ya idup apa sing, paling melah ya lah jak titiang matimbang wirasa riki mangkin. Désak Rai, Désak Rai. Oh, ini. Majin ya dadi jelema. Kanti kaukin ping lima ping pat sing mamunyi ya masih to apa ya galang nang nekap kuping ngono. Désak Rai, Désak Rai. Apa? Bah. Oh, ya kadén. Sajan, wa sesai, wa kok kéto telah penurutan, wa pesu bina mara ngonjol di kapal. Ayo ngajum, wa lagut, wa bisa nutur. Wa, nyé wa ida Désak Rai. Dong wa, wa cek alu ya makemel ulah cara kulkul kubu. Nah, nah, metut do nak uyut, nah, metut, nah. Sud wa metut lemu apa ya tu? Ajan, né setatak né sedeng ortang-ortang, oh. Angwang bedik-bedik ngotonya kayak yang tutur. Sak Rai? Apa? Oh, tuh, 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 mamunyi né melang nah, nyén betakon nah, ida basa pasar né anggo sira nika kéto nah, Désak Rai. Sera nika. Ah, sera nika kadén basa, Désak Rai. Men sujatiné sapa, Sob? Gelah sing ada né. Dwagung Biang Ida né dini di Kediri Raja, Désak Rai. Oh, Dwagung Biang tiang saking Kediri Raja niki. Bener. Oh, kénten nak tu petang-petang raga pesu tu. Petang-petang misi tu kan nyi matur. Nah melang nah matur Désak Rai, lek atia kén ida dané pang sing nyi anggo tetuladan awak dadi panyeroan di puri. Inggih ampura tiang tu, ampura tu, jantos-jantos titiang dumun tu. Nah, pang kéto. Digati ida Désak Rai gelah lakar manyantos. Inggih Ratu, jantos titiang rika ring persiapan tu. Kemudian kemo nangkring ke persiapan. Di galih. Titiang takut kena munyi maning. Ngaku tresna Nyampat. Aduh, ya. Aduh, ya. Aduh. Maan ngatur ngayah di kapal ling sedang lemeng kadén orin ngatur ngayah bo. Pak ngudiang kiap ditu, Pak, malu-malu di. Koné mabalih yang, pesu bang undap kok ini kéngkén mabalih. Pocol yang mang kursi ditu. Abin nak okona basang Pak gedé kéto kéngkén Pak ngabin nak sini. Dan tunis ledap, ledap pengundap, wah, kadi ngetel pawasan. Oh, nyang ngoyong itu, ngoyong Pak nggih, balih tiang muni jegég, tiang sing ngon Pak nolih tiang. Aduh, mangkin dumun Pak. Kéné ba tiang maan ngatur ngayah di kapal, paling pidan kadén tiang bebesan norin pang maan ke tiang ngayah di Pura Sado, tiang paling ngalih Pura Sado niki kadén Pak Bu. Nggih jaki-jaki bé ratu liwat tiang kemu ke bingkrit. Pematakon tiang, Bu, Bu, wénten nak mesuun-suun banten nika mungkin meriki wau nika, tan tawang tiang. Bu, dija nika Pura Sado, Bu. Bégég nénén pura-pura sing nawang jati-jati gég yang orang busan. Padahal yang mudeng busan gitu. Nggih, kan jegég kok kéné tiang busan. Yang jegég tiang biasanya limang tali cuma jujuk biasa nih. Apa hahai enggak kan? Nak terus terang tiang orang tiang sing bani ngeleb benang kauh niko, kadén tiang sampi nyanan ya. Nggih, kénten begitu pas di bukan beringkit tiang matakon wénten masuunan, Bu, dija nika Pura Sado, Bu. Oh, Pura Sado gég nggih. Rika, rika ngelodan nggih dija nika nak tan masuunan kan nyidang nuding-nuding. Nggih, diki pun ngelodan men bedi. Begitu lekok bekangin. Lekok kelod. Coba ada bebuneran. Masuk. Bekat tas tiang diki, kat tiang orin tiang itu alih tiang ke Pak Peceleng, sret, sret, sret. Pak Pecalang, sorry, ampura Pak Pecalang. Alih tiang jak Pak Peceleng orin tiang, buat tiang ke diki di jeroan, wénten penyambutan. Bu, Bu, ampun diki mapayas iko dauné, bin tiang orin kemu di bet dauh nitu. Bekat tiang itu, bé ratu, sepanan kon ngudiang-ngudiang uman kopi, ngudiang jajo-jajo ketan man. Bé betawang dari Pragina kéné ketan tiang banget. Ini lekak di kolong tiang apa orang tiang ini. Ini lekak-lekak tiang, tiang agat tiang sing nunas, sing bani nunas, ngudiang tiang sing bani. Pokoknya tiang tujuan tiang pertama niki nangkil nunas ica ring Ida Betara driki. Begitu, pang maan ngatur ngayah. Ada sing bang amplop nya sing engkén. Yang penting bang ampis engkén. Engkén, Pak. Sesari. Sesari nak lén, sesari no, sesari. Sedikit-dikitnya 100.000. Nak itu koni. Pokoknya tiang ngibur ida dané sané mangkin dan kénten tiang kal ngatur ngayah. Pang tawang tiang bisa ngigel kén sing bisa ngigel, biar aja igel tiang jelék kangyang ida dané semeton tiang sareng sami ampura, wénten ja kiwang titiang malih bos-bos ngigel, waget tiang kecak-kecok, jangan seneng nguyang ampura nggih. Niki sarana wénten akéh nak dueg-dueg ngigel, yan nika lawan tiang kalah tiang kénten, tiang ten bani bersaing kawang tiang ala, ala, ala bojog asap gitu mungkin. Yang kang igel, apa yang igel nih? Masa wak luwa banggal baris? teka busan. Lek ati gén tiang ini yang sana. Awas banyak pesing bang cang honor, amang cang ini. Kéné ké tiang atur raya tentang. Eh, stop, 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 stop. Stop, stop, ngemel olék nih. Yang ngemel olék, yang nak di tengah, mara pesuang tuh, di pesuang di sisi nah. Ada nak ngigel di tengah pesuang. Kayak luang di tengah pesuang ke di sisi ya, coba kan. Yang mana di sisi? Tawang gitu dia. Tadi orang aman. Nah, olék bayang bang. Kalau yang ke tengah malu. Tepuk tangan nak onyang. Ngenah, Pak? Ngenah nak bemategul. Mara daliang jalan rapiah ngenah tuh. Aduh, cingak tukang sénter kejengit gigin. Aduh, ngono kat sanget tiangé. Pang mangga tiang atur ngayah, asapunika tiang atur ngayah. Pamekasané mangkin titiang ngiring sesuunan titiang sané mapesengan Diah Keli Suci. Ngajak méméné. Ngoyong dini di Kediri Raja. Méméné jelék perahné. Dané semeton tiang sareng sami ampun orang-orang nih. Yang terus terang orang kejelék nih abung biang. Demit pertama. Kulit kakah dongkang. Bungut tebel. Nah, dadi ngorang bungut men sing ada bani ngorang bungut. Men ada sing bani ngorang bungut. Paling penyaplokan kita hidup. Né bo demit ngonyang-ngonyang. Orin uling Selema Gedé tiang terus terang tiang ten munafik ten niki. Ten bang tiang ada tunangan. Tiang ten munafik. Tiang ten jejijik. Ngiring sesuunan titiang. Nén aé jam kuat. Ngiring sesuunan nén né, Bos. Nak ngedag-ngedagang basang, masa uling Selema Gedé, ya. Uling mara kedat mata, nu peceh dedet, nyemak gaé dan uyak gaé dan selalu uyak gaé, sing taén uyak nak muani. Kéto nyén nasib tiang, bendan tiang maan ngalih nak muani, ungkur bajang tiang kanti bajang kangkung. Kanti mategil bajang tiang kéné, kanti tuh kacang tiang senak nulik. Coba pikir nyén ka ngangwang tiang dini. Aget bapakné nyak nyeledet tiang busan. Biar ya kiap to saru penyingakné det, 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 det. Kalau sing kéngkén Pak ben tenaga nyep alih yang dauh né nah. Né badua gung biang nak jelé gobo jelé ati sing kéto. Tiang terus terang ke tiang sing demen. Yén ada né kéné-kéné jak kekalin tiang ajak melali ke swalayan, nyeraingin ajak né tepuk tiang ke timpalné. Né ba pembantun tiang kéto. Né Agung biang orang pembantu, raga orang dadi bos sih kéto nak jadi kekalin dah. Adi semua orang yo. Mula aja sentimen pribadi ya bawa mriki. Kan céléng lengah. Emangnya saya céléng ini? Cek ngrempuang bungun ya Désak Rai. Yén bo ya bang memunyi sing ke tanah sing kadi ulung munyiné ya wé. Yén ulung munyin tiang ke tanah sing menyi ya. Sajan sing ngomong kangin makauh nyi awak dadi panyeroan. Melang dé nak memunyi. Menapi ada orang tiang? Napi ada orang tiang? Tiang ada, tiang orang napi-napi takian ini dané semeton sareng sami muni konyang mudeng. Ya, dua. Nah, terus terang tiang orang, oh, ida dané semeton sareng sami, ida dua gung biang nak jegég. Kulitné, kulitné. Désak Rai. Tiang. Yén alit-alit dadi sing uluk-uluk apa nak alit-alit to, apa nak nini to dawang itu. Yén nak tiang bongorin busan nak kuang maan permén to bendek kan ya tiang uluk-uluk, oh. Oh. Sing ja gelah ilono nak cenik-cenik to nak pinaka déwa, penah ban ngayo men dadi déwa, pelih ban dadi buta. Sangkala iya ge ulian nak cenik-cenik, Jani da Ida kok kéto, ulian nak cenik-cenik tangaé uyut tas buka jani. Apa raos Ida nak sing saja raké nik-nik, eh? Terus terang kan wau nika tiang mabaos ka Ida dané semeton sareng sami wénten riki, nak Ida Déwa Agung Biang tiang kan orang tiang jegég. Oh, benar. Ah. Nak gedé apa éngkén? Aja Dédé Sarai. Gelah nak suba ngintip, bah. Wagung Biang bungutné tebel. Wénten ten tiang kénten, né. Yé, Wagung Biang sirep ngangen kasurné tebel. Tiang ada. Aja, ada ten tiang pang berak tiang sing ada. Saja munyin Dédé Sarai to saja. Jo, sing saja, da kéto ai boy, da kaku-kaku dadi jelema. Awas sing bang permén. Eh. Ngéwang tiang tu. Napang kéto men ada awak dadi manusa mapan raos dasar melah kelawan jelék. Api bisa masuk né madan setinggi-setinggi ni bisa, kalau memunyi ni sing bisa nak. Sing ada artiné tu dua ké dasar ai. Sing tiang bisa munyi, siapa orang tiang busan? Sangkalé bocing tadi, kéngkén patutné matur. Oh, pang matur né patut-patut kénten. Nah. Oh, ning tiang ka Ida dané né patut-patut kénten. Yén memunyi nyi dueg, magending nyi bisa, ngigel nyi suba dueg, sakewala. To sing to kan madan ngajegang Bali, Dédé Sarai. Apa né ngajegang Bali? Raos, kéngkén kena singgih, kéngkén né madan sor, oh, kéngkén. Tata titining krama to madan ajeg Bali. Oh, iwang tiang wau. Bener. Inggih sinampura titiang Ratu Déwa Agung Biang. Sampun ja nika banget né titiang wantah nyujugang Palungguh Déwa Agung Biang. Bang itu pun ada Sarai. Tangi nika. Bener. Yé. Cicil jelema buduh nyi kéto. Tiang mula buduh.